El 6.7 magnitude temblor ya sucede en la ciudad del Surigao del viernes noche. Tadale mira que más que cosa hora posible ocurrir fuerte temblor. Semejantes na Surigao onde mover de este Philippine Fault, semejante situación también puede experienciar la ciudad. Más peligroso por causa cerca de la ciudad de Zamboanga, na Sulu Trench que más fuerte earthquake generator. Por eso, para con el Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, preparación del cada miembro de la familia amo más importante. So cada family, cada pamilya amo el apektado, cada individual amo el apektado. So amo gani kita no, adverti kita na el preparedness na earthquake should start individually. Na dito cuerpo mismo. Then second, si prepara dito cuerpo as a familia ustedes prepara. So talya el asida del disaster plan or evacuation plan de cada pamilya. Ya, quiere decir, cada miembro de la familia sabe cosa se debe hacer si tiene emergencia na temblor. Ta esta también según falta el ciudad na access road que ta conecta con cuantos barangay para na mas libraw lugar. Siendo grande el posibilidad que ocurrir tsunami después el fuerte temblor, más mejor si tiene abrir camino ta conecta para na mas alto lugar. Fuera con este, anticipa ya que el pierde también signal de comunicación, supply de agua y corriente después el fuerte temblor. Necesita lang siguro kita escucha through kaltalama kita disaster preparedness audit. So si Chenny kita preparedness audit, let's say for example ng mga utilities, pregunta kita kung ano mga utilities del power, del agua, del communication. So ready ba sila si antel kaso kila ba dila manera man-address ko nil issue si after an event like this akin na Zamboanga sucede, because these are the three basic things na necesita dayon. Además, tamanda acorda el PHIVOLCS para asegurar calidad de magaestructura y edificio. Más pronto según destrozan na temblor aquellos mga non-engineered structures o magaestructura bajo el calidad. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.